Chers amis, chers voisins, Liebe Freunde, liebe Nachbarn, chers organisateurs, merci de m'avoir invité und pour cette journée. liebe Organisationskomitee, danke, dass ich eingeladen wurde für diesen Nachmittag. J'ai été sollicité pour vous parler un petit peu du judaïsme alsacien que je représente en tant que rabbin d'une communauté alsacienne. Also ich bin eingeladen worden, angefragt, etwas über den Judaismus im Elsass zu erklären oder zu verkünden, weil ich ja da eine Autorität bin. Les Juifs d'Alsace ont fait partie des communes alsaciennes depuis le Moyen Âge. Also die Juden und unsere jüdischen Geschwister da im Elsass sind zusammen in Gemeinden schon seit dem Mittelalter. Ils s'y sont intégrés et ont apporté et partagé leur culture. Also sie sind integriert und sie haben auch ihre Kultur mit uns und mit den Elsässern geteilt. Ils ont fait progresser la société dans laquelle ils vivaient. Und sie haben auch die ganze Gesellschaft weitergebracht, in der sie leben und gelebt haben. Je prendrai pour exemple, jusqu'en 1860, le peuple français savait pas réellement lire et encore moins écrire. Also ich gebe da ein Beispiel, bis ungefähr 1860 hat das Volk, das normale Volk in Frankreich eigentlich gar nicht lesen und schreiben können. Les enfants juifs, par contre, apprenaient très tôt, dès leur jeune âge, à lire et écrire. Aber das jüdische Volk lernt ganz früh, schon in ihrem Alter, schreiben und lesen. Nous retrouvons dans les registres de mairie des actes de mariage signés en hébreu. Also wir finden in den Registern diese Heiratsurkunden auf Hebräisch. On retrouvait aussi dans des communautés où les Juifs vivaient de manière harmonieuse avec leurs voisins. Auch in den Gemeinden, wo die Juden eben sehr harmonisch mit ihren Nachbarn zusammenlebten. Sur des actes de mariage de citoyens non juifs, on retrouvait des signatures de témoins juifs, écrits en hébreu. Also auf den Heiratsurkunden der nicht-jüdischen Menschen fand man eben auch Unterschriften von Juden, die als Zeugen unterschrieben haben. Et vice-versa, les citoyens juifs, leur acte de mariage était signé par des non-juifs. Und vis-à-vis eben sind auch die Heiratsurkunden von Juden unterschrieben worden, von Nichtjuden. La bonne entente dans les communautés et les villages alsaciens était une manière normale et saine de vivre ensemble. Also das gute Einverständnis in den Gemeinden zwischen Juden und Nichtjuden da in Elsass, das war eigentlich normal und gut gehend. Mais il y a eu aussi certains moments de tension. Aber es gab natürlich auch Momente der Spannung. Par exemple, en 1848, il y a eu le Judenrumpel à Egenheim et à Durmenach, dans le Sundgau. Also zum Beispiel 1848 gab es den Judenrumpel sozusagen in Hegenheim. Hagenthal, pardon. Et les deux. Durmenach a commémoré il y a une dizaine d'années la communauté de Durmenach, le village Durmenach. Durmenach, okay. Vor ungefähr 10 Jahren haben sie in Durmenach gefeiert. La présence de la communauté juive Eben diese Gegenwart der jüdischen Gemeinde. qui a donné un essor considérable à ce village. Un essor. Wo eben die jüdische Gemeinde einen großen Beitrag in die Gesellschaft gab von diesem Dorf. Plus qu'à tous leurs voisins
les villages voisins qui étaient à côté. Also eigentlich mehr in jedem Dorf Durmenach als in allen anderen Dörfern rundherum. Le judaïsme alsacien était un judaïsme vivant, sincère. Also der Judaismus, das war ein lebendiger, ehrlicher Judaismus. Ils vivaient de manière naturelle avec le Shabbat et les jours de fête. Also sie haben ganz normal gelebt, auch mit ihren Schabbattagen und ihren Festen. À Hagenthal comme à Altkirch, il y avait des fils de fer tendus entre les maisons. Also in Hagenthal und Altkirch hatte es Des fils de fer. die Eisenstangen, Entre les maisons pour pouvoir porter le jour du Shabbat. also Eisenstangen zwischen den Häusern, um eben den Schabbat hochzuhalten. Plus tard, avec la Révolution, les lois d'égalité, ils furent contraints d'y renoncer. Aber später mit den Gesetzen der Egalität oder der Gleichstellung mussten sie das eben dann aufhören. Chaque village avait sa synagogue, son mikvé, son bain rituel, son école juive et son cimetière. Also jedes Dorf hatte ihre Synagoge, ihr Reinigungsbad, ihre Schule und auch ihren Friedhof. Lorsqu'il y avait, vers l'époque de la fête de Shavuot, Pentecôte, Also während des Festes Shavuot oder eben Pfingsten für uns, l'inauguration d'un nouveau rouleau de la Torah, da wurde eine neue Tora eingeläutet, eingeführt. tout le village était regroupé Das ganze Dorf wurde wieder neu eingeteilt, nettoyé et garni gereinigt, verziert, pour participer à la procession de ce nouveau rouleau. um eben teilzunehmen an diesem Umzug für die neue Torah-Rolle. Chaque personne de la communauté, hommes, femmes et enfants, Also jede Person in der Gemeinde, also auch die Kinder, avait une vie juive intense, sie hatten alle ein intensives jüdisches Leben. qui tournait autour de la synagogue du village. Also, und das war, dieses Leben drehte sich um die Synagoge im Dorf. Le judaïsme alsacien a peut-être disparu des villages, Also dieser Judaismus, elsässische Judaismus, ist etwas verschwunden von den Dörfern im Elsass. mais cette notion de judaïsme alsacien fait encore partie du judaïsme français. Aber dieses Verständnis des elsässischen Judaismus ist immer noch ein Teil des Judaismus in Frankreich. Et aussi, dans le monde entier, ce judaïsme est reconnu pour sa sincérité et pour son intégrité. Und in ganz Frankreich ist das eigentlich anerkannt, dass dieser Judaismus sehr ehrlich, sehr integer ist. Voilà, je voulais juste faire une petite image de ce qu'était le judaïsme alsacien et on essaye toujours de persévérer et de garder ce judaïsme. Also ich wollte euch einfach dieses Bild geben von dem Judaismus, wie er heute noch ist, dass er ehrlich, integer ist und wir ein Teil davon sind. Merci beaucoup. C'est à vous.